uzondangira inzira y'ubugingo. Ukuzuka kwa Yesu ni inzira y'ubugingo bwacu, na nzira y'ubugingo ahandi atari muri Kristo Yesu. Niwe avuga ati jewe ndi inzira ukuri n'ubugingo, nta ushika kwa data atari ndamujanye jewe. Uzondangira inzira y'ubugingo. Uyu munsi ngo muvugane namwe inzira y'ubugingo ingene Imana igaragariza ubuzima bwacu. Ariko manzo wese gatoya, mu nyonga hawe niho harakanyamuneza kuzuye. Mu nyonga hawe niho harakanyamuneza kuzuye. Mu kuboko kwawe kw'iburyo, mu kuboko kwawe kw'iburyo hahora ibihimbaye ibihe bidashira. Hahora ibihimbaye ibihe shira karongo aho. Mu kuboko kwawe kw'iburyo hahora ibihimbaye, hahora ibihimbaye. Ibihimbaye bari kuravuga ngaha nibiki? Ibihimbaye munyumvirize nibikogwa bivyagwa n'igitereko cyitwa ubusobozi bwo kuzuka kwa Yesu. Ubusobozi bwo kuzuka kwa Yesu ni igitereko kibungenze iki ibihimbaye byose abana abantu bakeneye. Aho niho ngoma ndabaza, kuko iyo Kristo atazuka uyu munsi hari ivyo turiko turakora takaba turiko turakora. Hari ivyo uyu munsi tubasha gukora. Ndagusingira nayo y'umama yitwa Sente n'umumama muce mumukunda nkuko naje namukunze. Yakijwe 2016 mu gikorane twakoze kuri Kamuha. Yanje mu gikorane amugaye, siri ko yagize AVC, siri ikintu yagize n'umuravye yambaye ibirato by'abantu bagendana ubumuga. Ndashaka mwumvirize ubusozi bwo kuzuka kwa Yesu. Sente kuva ico gihe naramwadopse nk'umukobwa wanje, n'umumama ufite abana bakuze. Imana ishima ko mafi dinye yaje intaye arayizi. Rimwe arambwira Sente ati papa uzi n'amakuru jewe ndiguma ivyimba sinzi ikintu kiriyo kandi ndumva ibintu bimbabaza. Fata umukobwa wandi namubwira ntumviriza, niwe ahora munahanira amujana kwa muganga. Niwe yagarutse kumbwira yuko basanze afise cancer, uravyibuka? Base bamubwira ngo ahigeze ntacyo twokora kandi nukumwira twogereza kumutreta byo batwara uburyo bwinshi. Uwo ntabwo afise, ntabwo ashoboye kuronka, nagenda arindira ikizoba. Abangarukanira iyo nkuru. Ubu umuntu ageze ahantu aza kwivuza bakamwitegereza ingene ameze, bakamubwira ati genda urindira ikizoba. Nta nukugerageza. Nibi bigeze kure ntacyo twokora. Nivyo tweza gukora byo gutwara amafaranga menshi ntayo ushoboye kuronka. Niko nyisho bamuhaye. Arayinzanira mukaba nkaguma numva nsaka. Uravyumva kumujana kwa muganga mwumva ikintu kimbuza. Kumbe niki niko ndababwira. Ni ubusobozi bwo kuzuka kwa Yesu. Ubusobozi bwo kuzuka kwa Yesu ni ubusobozi bukorera mu mpemu zacu. Aho ivyo tugomba ariko navyo bikaba bidahuye n'ivy'Imana. Ubusobozi bwo kuzuka burashobora kugutevya kuza kwa muganga atari kubera ko uri kurasabwa, mugakora ko hari ikindi Imana yateguye. Rimwe barabazeza ati uyu muntu yavutse ari impumyi, niwe yakoze icaca nk'abavyeyi biwe. Yesu arababwira ngo uyu ni yavutse ari impumyi kubera we cyangwa abavyeyi biwe, ariko uyu yabaye gutya kugira umunsi umwe ibikorwa vy'Imana bize bigaragarire kuri we. Shakabwira umuntu hari muri kiro kibasize ivyo uri kurabamwo. Hari ivy'Imana ireka kuko yateguye umunsi umwe kuzoshinga intaye, kuko yateguye ko umunsi umwe uzovuga kugira neza kwayo. Yasenti nkamaza igihe cyose nateguye nabuze umwanya kumutwara kwa muganga. Rimwe aragaruka arambwira heze 2 semaines, arambwira ati papa viranse ubuho nari maze iminsi ntashobora no kuva mu nzu. Thomas niwe wibaza kariki, ashambwira ati nibaza kari vya bintu bigeze kure. Hamwe namwitegereza vuga nti umva petengira Imana yashize sinzi kira azoshanga mukamo iriya 2 semaines araza kubimbwira numva ishavu ntazo rivuye namwe mviza Sente abona kurunganye kwa muganga urazi inyisho baguhaye kandi nandi sinzi gituma nakujana kwa muganga kandi urabisikunda gukunda. Rero ubu ngoma fatindi ngingo yindi nifata kunda afata kunda ndacira ubanze iyi cancer iri muri wewe. Sinkeneye ikintu nakimwe cyo kwa muganga, ndakene ko kwa muganga tuzogenda tugebwisha control ufisi intahe y'ivyo uhoraho yakore ubuzima bwawe. Ndamaze Sente uravyizeye? Arambwira ati ndavyizeye. Uravyizeye? Ego ndavyizeye. Ni sawa taha tuzoja kwa muganga cyo kupimisha. Sinzi vyanje mu gutonyera mugabo undi atahura ivyari byo. Ni ubusobozi bwo kuzuka kwa Yesu kwariko kurakora muri twebwe. Iyo ubwo busobozi buriko burakora igikorwa muri twebwe uraduntumigwa. Imana ikaguha isaka n'umwete no kwizera kumva ko hariho preuve igaragara ibwirizwa kugaragarira abantu bakamenyereza ko Imana dusenga ifise amatwi irumva, ifise amaso irabona, ifise akanwa iravuga, ifise ukuboko irakora. Mu minsi yo iheze ico gihe nyese namubona umukobwa wundi wanje ahora amfasha amakabe nayo, caramubwira nti muntwarire genda basubire bapime kuko je namusengeye kandi ndemezwa neza ko hari Imana yamukoreye. Urazi ubushobozi bwo kuzuka buri ko burakora muri wewe. Imana yaguteruka ikagutereka mu buzima bw'undi muntu, ugatangura kumva umusonga ari karumva, ugatangura kumva umubabaro ari karumva, ugatangura kumva gahinda ari karumva, ukumva umutwaro nukiri uwiwe, umutwaro ubaye gwawe. Nivyo nariko ndumva uwo mwanya bagiye kwa muganga yandunkiye amaresultat kuwa kabiri, ejo arampamagara
arampamagara arambwira ati papa kutamyishuye warabonye ivyo nakurungikiye mu nyuma ati uze kwitonda usome ivyo naguhaye yamutwaye kwa Gikoro barapima barasubira barapima Gikoro yamwandike mubwira ngo munda hawe hameze nk'aho uruyoya umengo nta n'ingorane wigeze ugira nta n'akavyima nta n'akantu na kamwe amaresulta yiwe naye nari sikonza kugira ngo project ngaha mubibone asarambwira ngo none ngubwo ngo ntiwaba ari yihenze nta nibihenze ndazi vyabaye ubushobozi bwo kuzuka nevuze ngo ubushobozi bwo kuzuka ubushobozi bwo kuzuka ntibuzozuri no mibiri yacu ipfa umunsi nsambi izovuga gusa no ubushobozi buri kugikorwa n'iki gihe turinga awumva udunubiwe awumva umutima ukose awubwizwa kuba mu vyigwa vya postora tuvyita proof producers kuba the proof producers umuntu aproduce ama preuve kuko embabwire hari ivyo abantu bashobora kwanga vyoroshe kuri bo ntibibaho c'est odora ya science yabo mugabo je oh my goodness uwo dukorana uwo tuvugana uwo mpamagaye nushobora kuzura abapfuye ahamagara ibitariho nk'ibiriho ubushobozi bwo kuzuka n'ubushobozi butubwira ngo ni muzima n'uyu munsi kugira ngo akore ivyo yahoze akora mu gihe cyahise muri kino gihe turimo no mu gihe kizoza bivuga ngo vyose bishobokera uwizera ayinkomeza umwana w'umuntu zigarukira aho niho ivy'Imana zihera sinizera ubushobozi gusa bunkoreramwo ariko mwizeranye n'ubushobozi akorana nanje Mariko 16 umurongo 20 aha nushaka ko abantu bariko batahura icyo pasika kuri twe bisobanuye babwiza kumva neza abo bavayo bigisha hose umwami Yesu akorana nabo vuga ngo umwami Yesu akorana nabo umwami Yesu akorana nabo igihe cyose ufashe ingingo yo gusohoka uza kurondera umushaha umwami Yesu azokorana nawe ibitangaza bikomeye nibidusanga mu nzu y'Imana ibitangaza bikomeye Imana irabiduherekesha iyo tugiye kurondera iminyago kuko hari abatizera batarize kubona nk'abatoma reka mabwire gato passage imwe yamigihe cyose inyiganyiza umutima wanje Yakobo yari yabwiye ko Yosefu umuhungu we yapfuye mugabo bayimubwiye bari bamubeshe kuko bari bamudandaje bafata ikanzu yari yamushoneshereje niki gitangaza y'amabarandwi ibara ryose risobanuye igikorwa kanaka y'Imana muzaniye hano muri nose manda fise hano muri nose bafata iyo muhuzu bayijobeka mu maraso y'igikoko bishe barafata bayishira se wiwe baramubwira ngo Yosefu umuhungu wawe ukunda cyane igikoko cyamuriye birivuga ngo Yakobo arababara ngo aja mu kigandaro cyamaze imyaka Yosefu bamudandaje afite imyaka 17 basuye kubonana nawe inyuma y'imyaka 13 ariko atakiri wahundi akwije imyaka 30 nka Yesu atangura ministeri Bibiliya irambwira ngo nuko Yosefu baje gusuma bene muri kwa kinzara yateye ya ndoto Farawo yari yagize inka zonze n'izindi zivyibushe murabona l'histoire hanyuma Yosefu aba umueconomiste wa bien umumanager w'igitangaza arababwira kungene babwiza guproceda formule baza gukoresha muri management ivyo bituma ni mahanga aza gusuma iwabo kuko abandi ntavyo kujya bari bafise mugabo kwa Yosefu aho yari yahawe kujera iyo crise ivyo kujya vyari bihari kandi vyinshi ngo ababonye arabamenya ariko we ntibamumenya urazi imisi yose umuntu agukorera ikibi Imana izokwama ikora igitangaza cyuko wewe uzokwama umumenya ariko wewe hazogera hana atashobora kukumenya kuko hari gaho bibaza ngo badushize muri zamva bashiramo Yesu bagaruka ati imvira rangaye icyo Imana batone babwira ikosa rya mbere ukorera Imana kwifuriza inabi undi muntu kuko iciyumviro n'igikorwa mbiri umuntu ati iciyumviro n'igikorwa une pensée est une action bivuga ngo ntukava umwami naho ba mu mpete naho ba mu vyimviro vy'iwawe kuko ikiruka kizovya ndagaze umviriza senga Imana ibikureyo ngo navyiyumvire gusa ngo ntavyo nakoze nisezano bishasha wiyumviriye uba wakoze bico tuma Yesu yavuze ngo nuzokwifuza umugore atari wiwe gusa kumwifuza azoba yasambanye Mose yavuze ntimugasamba n'umugore atari gwanyu mugabo Yesu yavuze ngo nuzokwifuza gusa urashobora kwifuza mugabo ukabura uburyo bwo kubikora Yesu avuga ngo uzowaheje kubikora parce que iciyumviro mwisezano bishasha ni igikogwa kwizera ni kisi iciyumviro uyu munsi bako turi abana b'Imana est-ce que hari ahantu twagiye gusinya hano muri nose si iciyumviro twagize hama turatura nakindi Yosefu arabamenya ariko kubera bari bazi ko bakadandaje kazopfira imbere mugabo ntibamenya neza yuko bari kuba mugirira bamushiraho ingazi imudugana vuga ngo ni ingazi ndugana Nitiko turavuga ascension ingazi kudugana Imana yama ishira mu migambi ababi bakwifuriza abansi bagutega imitego ivyo byose ni ingazi cyo tuba Yosefu yavuze ngo mwe mwagambiriye kungira nabi ariko Imana atewe kubyanisha ivyiza icyo uvuze babwira ikintu kuba kumva Imana vyose bifataniza hamwe kubazane bavuga ngo vyose ntibavuga ngo bimwe vyose nico gituma hariho nabwiye mu minsi yahera ndamubwira nti biragoye kubikubwira uyu mwanya ubirimwo mugabo umunsi wabisohotsemo uzosubiza amaso inyuma urabe ivy'Imana yagukoreye kimwe cyose mu vyakubabaje bibe suje yo gushimira Imana kuko iyo dushimana tuyishimira gusa ivyiza gusa dukoreye tunayishimira nibibi navyo twakorewe n'ivyago navyemeye tugacamo kuko ivyo navyo vyaratumye tugira imbabazi vyaratumye tugira impuhwe vyaratumye dushobora kumenya amahayarite ya buno buzima vyaratumye
mumenya ko ibibi munyumvirize neza ibibi navyo na mamace première Imana ikoresha mu kuzamura umuntu wayo. Muri ko murava muri ko kibanza bivuga ngo Yakobo vyanka kaganduka mutima. Iyo myaka yose 13 yaheze Yakobo yarakigandaye umwana wiwe atigeze ahamba. Raba kiro kintu chapitre 45 biravuga ngo arabibwira amaze kubibwira abwira ati ureco nkeneye ko mugenda kunzanira data. Ati yo data ivyo twamubwiye rero reka yo tunigati oya iyo navyemera. Ati kuko urumva ari karakira gupfa kwiwawe. Ariko Yosefu nk'umuprofeti kandi nk'umuntu w'imhemu aravuga ati nimwakirize indogoba zo kwa Farao, nimwakire bino bikombe vyo kumeza ya Farao, nimuyumushire. Niyanka kwizera kubw'amajambo muzo mubwiye azokwizera kubw'ibimenyetso azoba abonye. Hari abantu muri nosi batazokwizera kuko bavuze ko Yesu ari mwiza. Hari abantu bazokwizera kuko bademonse Yesu mu bimenyetso bitangaza. Aho umuntu azana amaordonance ngiyi ivuga yuko adashobora kuvyara, ngiyi iyindi avuga ko yibungenze yiteze kuvyara amahasa, bayimubwiye avuga ngo reka kumpohosha. Mugambwa ati papa raba izi ndogoba none twazivye Farao. Bivuga ngo abonye izo ndogoba ngo umutima wiwe urarabuka. Ubushobozi bwo kuzuka kwa Yesu burabura abantu bari baravye, bari bapfuye, bari bihevye, bari babonye ko ivyabo vyanse. Abonye izo ndogoba n'ivyo bikombe vy'inzahabu ninga babarungikanye. Birivuga ngo arizera aterega ntawe uzomenya umuhungu wawe niwe asigaye ari segaba w'igihugu ca Egiputa. Bigenda gute ngo esclave ahinduke segaba premier ministre w'igihugu atavukiyemwo? Ni Imana yomnyene yo mw'ijuru ishobora gukora ivyo kubw'ubushobozi bwo kuzuka k'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amasi menshi ku mwami w'abantu.